Николай Георгиевич Доможаковтың адына Национальный библиотекада полицияның участковай пӧлии тӧстелгеннең 95 чыл толчатханы хоостыра тегілек стол иртірілген. Аны тиктең нимес участковай аймах тӧллерні ӧтіре адап салғаннар. Анда Хакасиядағы МВД-ның пазы, Халыхтар палатазы, городтағы кічіг районнар пастары, 20 паза 25-ҷі школалардағы полиция класстарының ӱгренҷілері араласханнар. Чыылығда аалҷы полғаннар Хакасияның городтарындағы паза аймахтарындағы участковайлар, ол санда «Чон участковайы» марығының чиңісчізі Сергей Шемчук. Пу кӱн ол позының тоғызынаңар чоохтап пирген. Пу тоғыста ӧӧні орындағы чуртағҷыларнаң тіл алыс поларға, оларның сидіксіністеріне чағын поларға киректелче. 95 чыл аразына участковайның тоғызы ідӧк тың алыс парыбысхан. Амғы наа пістің участковайлар, олар, ниме, мында тегілек стол кистінде чоохтапчалар, аймах тоғыстар оларның, ниме, хайди, аймахти закон хоостыра, ниме, и олар мындағ подразделение, полицейскийлер амғы, хайзы иң чағын чонға. Чыылығда чиит тӧлге кӧзідім идіп, махачы киректер иткен 40 городтағы паза Шира аймаандағы участковайларнаң таныстырғаннар. Олар пос чуртазынаңар сағыссырабин, ӧрттердегі хыяллардаң кізілерні арачылап халғаннар. Пу тоғыста кӱннің дее сай сағыбаан киректер пол парчалар. Оларның піди махачы хылчатханнарын чоохтаза, Асхыс районында Сагалаков ол, ниме, 14 чылда, ну, тоғынарға кірген. Анда, ниме, должность стажёр полча, пастап, ниме, чарым чылға читіре. Вот олар аразында идӧк, ниме, Вершина тӧӧйде ӧрт полысхан, и полысхан, ниме, арачылабызарға. Наа ла пастап чатханда, вот ағаа андағ, ниме, ӱлӱс тӱс парыбысхан, я, тоғыс аразында. Полицияның участковай пӧлиинің 95 чылына чарыдылған тегілек стол кистінде аймах сурығлар ӱзӱрілгеннер. Оларның пірсі — сағамғы туста участковайлар читіспинчеткені, аннаңар пір кізее уғаа кӧп тоғыс артылчатханы таныхталған. Нандырығлығ тоғыс ӱчӱн оларға чылығ сӧстер чоохталғаннар. Кӧп чыл тоғын салған улусха алғыстастар читірілгеннер.